Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj tsoom muam sawv daws na, tsoom kwv tsoom tij na, hnub no kuv yuav rov qab los nrog sawv daws tham pem ntsis ua si saum no. Yeej txog caij ua teb lawm ntag tab sis tsis tau hlawv teb na, tseem tos cia tshav ntuj ua plaub tsib hnub no seb puas zoo hlawv tso, yog hlawv tas ces yuav pais ua teb ces tsis khoom los tham pem lawm na. Ces kuv yuav los tham ib ob phaj no rau peb ua kev ras xav. Ces ib tsoom niam tsoom txiv na, hnub no kuv yuav los tham txog lub ntsiab lus hais txog cov neeg thuam neeg na. Cov neeg, muaj ib co neeg ces yeej thuam neeg na. Kuv xav tias nej sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws, cov neeg ntse nej yeej yuav paub txog cov neeg thuam neeg thiab nej yeej pom qee qhov los mus thiab. Ces poj niam lawv mus khawb qhiav lawm na, ces tshuav kuv zov me nyuam, ces kuv yuav los tham txog ib qho no. Ces kuv yuav los tham txog qhov hais tias kuv pom tau, kuv mus tshawb rau hauv neeg tej xov xwm lauj, hais txog cov neeg ua YouTube no ces kuv mus tshawb sawv daws tej ntawd ces kuv yeej tshawb ntev los, kuv yeej saib saib, kuv yeej txhawb txhawb nqa cov uas los ua YouTube ua xov xwm tham xov xwm los twg twg los kuv yeej saib tas na, kuv yeej txhawb nqa tas na. Ces kuv yeej hais no rau sawv daws thiab na, kuv pom ib co neeg qee leej neeg ib txhia neeg tuaj thuam neeg hauv uas YouTube kawg thiab. Thuam cov uas kuv xav tias txhua tus cov thaum pib los ua xov xwm los mus ces yeej raug thuam ntau leej na, raug thuam tab sis ib co mas lawv tsis yog thuam, lawv tsuas tuaj tawm tswv yim, tuaj hais tias qhov no tsis yog koj ua no kom zoo zog no ces cov no yog cov tuaj muab qhua hem xwb os cov kwv tij os. Muab qhua hem yog ua ib qho kev paub xwb, cov no ces kuv tsis xav cas, kuv xav tias yeej yog lawm, lawv yeej tuaj hais kom peb ua tau zoo xwb. Tab sis mas muaj ib co mas lawv txhob txwm tuaj thuam neeg saib tsis taus neeg, cem tus hauv ruam li ub li no no los muaj na. Cov no kuv xav hais rau cov no me ntsis na. Ces kuv xav tham no rau peb thiab ib tsoom kwv tij sawv daws. Hais txog qhov kev los tham hauv ces tej zaum nej cov uas nej muab qhua hem xwb ces tsis yog hais nej na, tab sis cov thuam no ces kuv xav tham no thiab. Kuv ces kuv yuav muab los tham rau nej ua nqe ob nqe lus loj loj na, kuv yuav tsis tham no ntau na, ob nqe peb nqe cov nqe lus loj xwb. Ib yam tsob ntoo uas tsis txhob mus tham tej niag nplooj no ntau thiab, mus tham tej ceg loj tej hauv paus xwb, neeg thiaj to taub. Koj muab tham no ntau, hais mus hais los tej niag lus zoo nkaus tej nplooj ntawd ces ua rau neeg haj yam tsis nkag siab thiab tsis to taub lawm. Ces kuv hais txog qhov neeg thuam neeg no ces kuv hais no rau nej na ib tsoom phooj ywg na, nej pom lawv cov los tham xov xwm lauj, tsis hais cov los tham pem dab tsi los kav chawj yog. Tab sis mas nej cov uas nej thuam ntawd yog nej twb yeej yog ib tug neeg muaj koob nrov npe los tawm tawv saud no ces tej zaum nej muaj ib co cov neeg no nej ho thuam lwm tus no los kuj tsis dua ntawm nej xav yom. Yog nej twb yog ib tug neeg txawj xav muaj koob nrov npe los ua ntawd lawm nej ho thuam lwm tus no los tej zaum thaum nej ntse ces nej yuav thuam tus ruam thiab los muaj, tab qhov no tsis dua ntawm nej xav. Tab sis feem ntau yog cov neeg ntse luag mus rau qhab ntawd lawm ces luag muaj qhov twg xwb luag tsis lam thuam neeg. Cov neeg thuam neeg ces yeej hais tias yog thaum koj thuam li ntawd lawm koj yog ib tug neeg muaj koob nrov npe koj mus thuam luag lawm no ces feem yog cov neeg ntse tiag tiag luag yeej hais tias koj ruam thiab no. Rau qhov tias leej twg los thaum pib yeej ruam ib yam yom. Yeej ruam koj los thaum pib koj yeej ruam rawv los mus thiab no yom. Tab sis kuv tshooj no mas tsis tau muaj twg thuam na, tsis tau muaj twg sau ntawv tuaj thuam kuv, nyuam qhuav ua, nyuam qhuav pib ua xwb ces nyuam qhuav muaj 30 20 tawm phaj xwb ces tsis tau muaj neeg sau ntawv, tab sis kuv pom cov uas los nyob hauv xov xwm hauv YouTube hauv ces neeg yeej thuam no ntau leej hauv kuv yeej pom lawm yom. Twb tsis yog peb cov niag Hmoob Nplog uas ruam nrab li uas peb cov no es neeg thuam, lawv cov Hmoob Amelikas lawv cov uas twb mus rau teb chaws vam meej ntag, kuv mus saib hauv twb tseem muaj cov thuam lawv kawg thiab lauj. Tseem muaj cov thuam cov peb cov kwv tij Hmoob nyob sab tid lawv tham hauv los tseem muaj cov thuam kawg thiab ces cov nyob sab no los yeej muaj thiab. Ces kuv xav hais rau cov uas thuam thuam neeg no thiab na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Nej pom no los nej ho pab share mus kom sawv daws ho hnov txog qhov no seb nej nrog kuv xav seb os. Nej pom lawv tham hauv zoo nkaus li lawv tham tsis raws nej siab, zoo nkaus li ruam, tab sis yog nej tsis tau yog ib tug neeg los tawm hauv es nej cia li lam muaj xov tooj, nej cia li lam mus thuam cov neeg ntawd xwb, cem lawv ruam tsis muaj ruam, lawv tsis paub tham lus li ub li no no ces kuv xav rau nej hais tias txawm nej los thaum nej pib los ua los kuv xav tias ib txhia neeg ces hais tau tab sis xyov nws ua puas tau li luag thiab no. Tej zaum mas nws tawm los yog nws thuam npaum ntawd nej sim cia muab ib lub cia nws sim tham saib mas nws puas tham tau yog lus mas. Cov tes nws tham puas tau li tus uas nws thuam ntawd thiab no. Ib txhia neeg kuv twb pom los mus lawm, cov los sawv tes video thiab ntawd los yeej muaj qhov sib thuam es kuv pom Paj Vav los mus kuv thiaj muab coj los tham rau nej ua kev kawm kev ras xav. Ces qhov no los nws khwb kav rau qhov ntawd thiab no. Tej zaum nej pom lawv tham nyuag li ntawd tab sis neeg txog txij luag tawm tau los rau saum lub YouTube thiab saum video es luag yeej xav maj tawm tau los rau neeg coob coob pom es rau txhua hnub tham xov xwm tau txhua hnub no ntawd es kuj txawm hais tias luag hais tau tsis zoo kuag plis kuag tsov los kuv xav tias tus neeg no yeej tsis yog ib tug neeg dog dig thiab, nws yeej thiaj tham tau li ntawd yom. Tab sis nej twb tsis tau los tham li es nej cia li lam los thuam neeg xwb no ces kuv xav tias nej yuav tau muab ib lub coj los sim rau nej tham saib nej tham puas laib li lawv tham os. Tej zaum nej hais li ko tab nej los tham tes cov neeg yuav thuam nej coob tshaj li tus ntawd thiab los muaj, tes nej twb ho tham tsis tau zoo npaum tus ntawd thiab los muaj thiab no na. Ces nej thuam tab sis nej sim los tawm mas neeg haj yam thuam koj coob tshaj tus uas koj thuam ntawd thiab no. Ces kuv hais no rau nej na, ua kev ras xav na. Tsis cas li ntawd xyov ces koj tham puas tau li tus ntawd tham thiab no na, ces koj tseem tham ub a tom ub tom no haj yam tham tsis muaj paus muaj ntsis thiab los muaj thiab no ib tsoom kwv tij. Yus xav mas yooj yim thiab yus nqis tes thiab paub na. Ces qhov no ces kuv hais rau nej, nqi no ces kuv muab coj los tham xaus li no. Ces kuv tham qhov no kuj yog khwb kav raws qhov no thiab ib tsoom kwv tij. Ces kuv pom ib qho li no na, kuv thiaj muab rau peb coj los ua kev ras xav na. Kuv pom yog ntawm peb cov ntseeg os, ces muaj tej tug neeg thuam neeg na. Ces muaj tej tug luag twb los sawv tau tim video tham lus, tsis hais kev hais lus kev qhuab ntuas lauj, hais tham pem dab tsi los sis los qhia Vajtswv txoj lus los kuj yog yom. Muaj tej tug neeg ces nws cia li muab tus tiv thuam npaum ub npaum no tias niag ruam tsis paub hais lus li, hais tib tug niag zoo ntawd xwb. Yog yus mus tham tid mas yus tsis ua ntawd, yus tham tsis yog li ntawd. Tab sis cas muaj ib yawm na, ces kuv pom kiag kuv tsis tuav npe os, tsam nws txaj muag thiab. Ces nws thiaj li mus, muaj ib thib ces nws thuam thuam li ntawd rau cov na yom. Ces muaj ib thib ces ntshe nws thiaj muab kiag lub mais rau yawg ntawd na. Ces kom yawg ntawd coj mus qhia no ces yawg nkag hnyo mus, yawg yeej xav tias yuav yooj yim ces yawg yuav tham tau no, yawg yuav tham tau yooj yim no na. Ces yawg yuav tham ces tej zaum yawg yuav txawj tham tshaj cov uas yawg thuam no ces yawg nqa muab lub mais rau yawg mus txog tid yawg sawv ces lawv kom tha ces cov neeg coob li coob na. Tim no ces yog cov neeg uas tawm tim video neeg coob coob nws tham tau lus, txawm tias tsis npliag npaum twg los nws tham tau poob nrawm nroos mus ces tsheej xub moos lawm ces kuv xav tias tsis dog dig thiab na tus neeg no txawm tias yuam kev los ib nrab ntawd xwb ho nws yeej muaj peev xwm lawm thiab ho cov tawm tau rau saum YouTube tham tau kaum tawm hnub nto hli nto xyoo mus tau lawm tsis tau no ces nej txhob rawm maj thuam hais tias nej ua puas tau li cov no na. Ces tus yawm ntawd na, ces tus yawm ntawd mus tuav lub mais ces tham tsis tau li lus, tham tsis tau lus ces hais tom ntej tom qab, hais tsis muaj puas muaj ntsis ub a tod ub a tod ces ua yuj cia li muab lub mais tso plhuav, tham tsis tau lus ces cia li mus plhu liab tas tshee npaum nkaus ua neeb ces cia li los zaum tib tug niag plhu liab tas tshee tshee ces lawv xav xav luag xwb mos. Ces kuv thiaj tias koj zoo thuam lawv xwb tab lawv muab kiag rau koj no koj ua tsis tau haj yam tsis npaum tus niag koj thuam ntawd thiab no ces thiaj kom peb txhob sib tua. Yog koj tuaj muab tswv yim tuaj pom tias qhov no koj xav saib puas yog es muab ib nyuag kho no koj xav saib puas ntxim ua tau no yog zog no, xam pom ntawd koj xam pom li kuv pom thiab no ces qhov no yog kev sib xwv xam ces tsis ua cas na, tab sis yog koj mus thuam tias luag ruam li ub li no tham lus tsis yog no ces kuv xav tias koj rov qab tig saib koj tus kheej thiab tso koj sim saib koj ua puas tau tso, xyov tim koj puas npaum luag no na ces ib txhia neeg mas nws tsuas khav, nws tus khav nws ntug cub xwb os. Yog thaum nqis tes nws ua tsis tau, nws haj yam tsis npaum luag no ces kuv muab coj los tham rau peb lub ntsiab lus loj loj no xwb na. cov ntsiab lus loj loj no na ib tsoom phooj ywg na, ces kuv yuav tsis tham ntau ntau, tham cov ntsiab lus loj loj hauv paus lus xwb. Ces kuv zoo siab ntau na los ntsib sawv daws tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws na, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, tsis hais nyob rau Meskas teb, qhov twg teb, Fab Kis teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, qhov twg los yog peb cov Hmoob nej pom no los qhov twg kuv ho hais tau tsis yog no los thov nej ho sawv daws zam lub txim thiab, vim kuv pom qee yam tsis no tsis nkaus tsis tshua zoo nkauj, kuv thiaj muab coj los tham rau peb ua kev ras xav xwb. Es qhov twg tsis yog los kuj tso pov tseg mus xwb ne. Zoo siab ua tsaug rau nej cov uas ho los saib kuv saum no na. Thov kom Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej txhua tus kom ntsib kev nyob qab nyob zoo, tej niam txiv kom txawj sib hlub, me tub me nyuam kom loj dhia rhwb rhees, kom mloog niam mloog txiv lus, sawv daws ua lub neej tshav ntuj nrig lawm yav tom ntej. Thov peb tsis txhob sib thuam lawm yav tom ntej na. Nej ho caum kuv txhawb nqa thiab nej ho qhov twg uas yog lawm no los peb kuj coj mus, tsis yog tso pov tseg xwb na ib tsoom nkauj tsoom muam tsoom kwv tsoom tij sawv daws na. Kuv los ntsib sawv daws li no na.